Lorsque j'étais enfant, une source aux yeux clairs pleurait au fond du bois des larmes d'ondes pures. L'été, son chant d'amour s'élevait dans les airs, et nos cœurs s'enivraient de ses tendres murmures. L'eau coulait en secret entre deux rochers noirs, dans un flot de douceur et de mélancolie. L'âme enfin apaisée, nous allions nous asseoir pour offrir quelques verres à la blanche Ophélie. Le soleil de juillet au sourire aveuglant étreignait fermement le corps nu de la terre. Mais nous étions bien là, loin des rayons brûlants, les pieds dans le bassin bouillonnant de mystère. Et si l'astre maudit, de ses ongles râpeux, parvenait à percer l'entrée du sanctuaire, il suffisait alors de se pencher un peu pour boire une gorgée du nectar millénaire. Dans le velours exquis de ce vin souterrain, nous retrouvions le goût des neiges éternelles. Le timide ruisseau innocent et serein renaissait chaque année des pluies originelles. Il se parait de fleurs et de colliers mousseux, et nous n'avions jamais su deviner sa rage. Qui aurait pu penser qu'un être aussi affreux nous montrerait enfin sa cruauté sauvage? Je me souviens de tout. Le jour se repliait, et nous rêvions encore, étendus sur les pierres, quand soudain, près du bord, tel un dieu oublié, nous vîmes l'animal bouger dans la lumière. C'était un vieux crapaud, énorme et monstrueux, le monarque absolu des viles créatures. Son corps mou frissonnait sous les bubons visqueux, comme pour mettre fin à sa longue torture. Nous n'avions pas compris, hagards et captivés, que cette pauvre bête hideuse et pantelante avait le crâne ouvert et les deux yeux crevés. Nos cœurs, à l'unisson, tremblèrent d'épouvante. Car tout l'après-midi, nous avions savouré sans le moindre remords cette eau désaltérante, et nous sentions couler, en nos gorges serrées, les flots nauséabonds de la source sanglante.